Hello, ripengrang. Ja·salni skanggipa angni video-ko anga upload ka·atenga. Hai nisrimbo. Mongsongbate an·ching mairakna nanga, like ka·na, subscribe ka·na, aro gipinrangna share ka·na. An·ching dal·roro, churoro, an·chingni dakchakgrikanichi an·ching dal·rorona gita man·gen. Uni gimin hai an·ching apsan kamko ka·na. Ian wa·a, wa·gipa ong·ja, wa·nalgipa ong·jamo. Ian busu gnanggipa wa·a. Chingade wa·kanta ine agana. Eba na·simangni side-o dingtang dingtang dongasokanamo. Iarangko maike aganengachim, ian busu donganibo. Iako ramram gadona ba den·na gita man·ja. Ian busu bugen, iani busurang raka. Ianibo dakpile busu bang·gipa wa·arang. Saobade nikengnok, saobade nikjawamo. Uni giminsa iako mesokatenga. Mitelani.